Kata mamaku badannya kurang enak, jadi dia pengen makan kalian yang berkuah dan yang panas-panas. Jadi aku masak daun kelor, karena di dalam kulkas aku hanya ada daun kelor, tapi aku campur sama mie instan. Nah ini daun kelornya udah mulai layu dan aku tambahkan mie instan, tapi mie instannya aku nggak masak sampai benar-benar lembek ya teman-teman. Dan ini udah jadi, kita sajikan. By the way, di musim hujan itu lebih enaknya makan rebusan daun kelor kayak gini. Nikmat banget teman-teman, coba ya.